Ei onusthanan iyot choturtho bar. Te tumi jara eccho, tomare bekkunore kritoggota ebong dhonnobad ba sadhubad gyapon gorongor. Te ei onusthanan iyot choturtho baror moto. Te iyen mui ene songkipto akare gurinei hoi jangoi, senottei swagoto boktobyor moddhe mui iyong ebong prodhan alochok ijebe Ranjit Dewan tare banang, te aro dole dale hoi dede ai. Te ecche do somoy ekka songkirno, se karone hoito ba temon no obo. Te mui bana point un hoi jemboi. Te somoy onusare siyeni hoi ekkan tuli dhuribak. Te ei foundation-no sthapito oyede 30 May 2007 ebong sibe 2009 salot Joint Stock-ottun registration oye. Te ebong sroddheyo Bonobhantettun sibe onumodon, likhito bhabe onumodon oye. Te 2007 salot Parikkongot bosobas thanar karone siyottun dhori karjokrom suru oye. Ar Bodhidhara Potrika 2007 salot probaronat hoite suru oye. 2008 salot barshik calendar suru oye. Tar pore matkormi jara banei, matkormi je banei ami, prottek elakat sohojogita guribatte tarar tinen jinis proyojon oi. Ekkan olode somoy, ar meda ebong sorom, tinen jinis proyojon oi. Siyor maddhome tara dhormo dan, punyo dan diyan monot raga puribo. Se tinen judi somoy di paron, meda, somoy ebong srom, ei tinen di paron, dhormo dan, punyo dan mone gurinei. Te bobissot porojonmorore sundor gurinei gore tulibatte, ei ami name ar hame buddhi jobatte, ei iyani sigon gurogunore iye gora oi. Ba guribatte iyeni adollo oye. Jemon Bonobhante kothor porishrom gurinei ami ei bortomane ami subide per, pinno soron gorana hoite ba ittedi ittedi ai. Te siyeni do tumi degor, te mui temon lamba suro siyeni no hongor. Tar pore olode ei je kisukon age Doctor Rubin Chakma hoi jeyegoi kiju kiju. Te Buddho Sanskriti Academy name je dhormiyo iye age, sanskritik guribar, sanskritik onusthan guribar, naje ar gane manjore udbuddho guribatte, dhormo pothe egiye jebatte ai. Jemon Bangladesh sadin gotte solat juddhaunore oi silpigune betar kendrot jeinei je tara iye gorondoi. Ganodi ei utsaho tuli donnoi de ai, jemon juddho gotte do siyot moron ekkan boi age. Te moronore tiyek gurinei guri tara juddho guribatte oi silpigune betar kendrot jeinei je utsaho tuli donnoi de. Siyan ye deshottobodhok gan onek agon. Te ei sei ei ye ganun suninei suni moron tiyek gurinei guri ei juddhot jabi poron de ai. Te iyodo jara kontho silpi agon, tarayo dhormor pothe egiye jebatte tarayo uggo uggo soinik, sobdo soinik hoi sigunore. Te jara kobitar maddhome abriti, kobita abriti suninei manjore udbuddho goron, sigunoreyo sobdo soinik ba kobitar maddhome. Jara lega di legi legi goron, tarayo soinik uggo uggo. Jara ostro loi goron, ostrodhari soinik ai. Te oi se todrup igo tumiyo ostrodhari soinik tumi olode ai. Te ei je jara gaan gadon, desona dedon, kobita maddhome tomare udbuddho gotton, tarayo uggo uggo soinik, sobdo soinik, nirban jebar, se tomare udbuddho guribatte, dhormo pothe egiye jebatte, ebong naje gane, najedi jemon publicity-r maddhome tomare dega oi, mane gaanor maddhome najor tale tale dega oi, karon bekkune sobdo priyo, jemon olor guri lecture honna suni paron jara sadok, dhyan tyan goron, te siguni. Te aro jara ekkena dile dile guri lecture maron ba desona hon, tara iniyo gom no pan. Oi manuj ekka sonchol, se karone te tara mane ei gaan taan iyen ekkena gom pan. Te ei je bor bor manuj mui sei songe degongotte, tara hoda honde ekka no janon, mane hissu no janonne dokke guri honde. Bor bor iya degongotte ai. Hintu Bonobhante jate Tar do purbo jonmor onek parami age, punyo age, te ebong orohot, te hi bek joy gojje, mar joy gojje, tar hono jorota nei, dor nei, sonchol nei, te sot sahosi gurinei te hoi pare, manjore singho gorjon dokke guri hoi pare. Te tai olode alada. Te aro jara samanyo emni iyo agon, se emni sigun olode otide jara punyo gaj gojjon, tara iyo hoi paron je obossoi. Iya, onnanyo je dokko no ole iyo je hoi paron. Hintu je somosto degong prai bor bor oye, mane sonno theke sikore, se emni o jibon kahini sunnong mui. Ekkore hoda honde tara dile dile. Mane sinte guri guri honde ai. Se todrup. Te ekkene ei tomare utsaho dibatte ei se sanskritik bahini gothon guri diye oye. Te ei fosol saj gotte jemon hostor maddhome gora pore, dojjor maddhome gora pore, ei iyeniyo dojjo maddhome gora poribo, sahajjo gora poribo. Te amar Trisharan Foundation-or iye olode 20 hoite 25 bojor target, te se bidire 7 bojor moto oye, 8 bojor suru oye, 7 bojor puron oye, 8 bojor suru oye ei Trisharan Foundation. Te se ibe olode onekta sara gajo dokke ai, sara gajore jemon iya diye pore, gobor diye pore, pani diye pore, sar diye pore, tengera diye pore, sei todrup ibeyo egono sara gajo dokke, tomar onek sohojogita guribo, jokke gaccho biret obo, ei aam gaj o, bot gaj o, jekono ekko bol, boro, dangor iye phol dede brikko ba gaj oi, sekkene te aam akke bade somoy ole di pelai, phol ai. Se todrup ei Trisharan Foundation-o uggo se babotte ekkene, te ekkene tare lalon palon gora puribo, dojjo sojjo lage, dojjo sojjo no thele bicches no oleyo noi, dojjo no theleyo noi. Jemon Baokul somporke kisukon age hoi gelo, te sibeyo onek manje nana babotte hoyon, ninde gojjon, hudonge horoj goror, ittedi hoyon ai. Te jon ei bojor bumper pholon pholi jelogoi, bek juru oi jeyon do. Ei je hono ham dojjo sojjo lage. Te ekkene amar ei Trisharan Foundation agedi tin dige hare elo, idu onek mat kormi oyon. Te sigunore aro puno jagoron sotej guribatte ei Refreshers nam di oyede ai. Refreshers, mane refresher, iye refresh, computer-ot thaide refresh, mane iye guri guri hutte hutte kena iye gorana ai, poriskar gorana ai. Ei iyeno aro punorai sotej guribatte mat kormigunore ebong tomar jara data sodosso, hindikke sodosso, sigun dole dale di paro para. Ei siyan puno jagoron guribatte ei onusthanan ayojon gora oye. Te manuj idu prai 7 lokko agon, Parbotto Chottogramot ai. 7 lokkor moddhe jodi 1 lokko manje jodi 3 tenga dor dile, maje 3 lakh tenga udi. Te ekkene mat kormi no thanar karone, iya, ham goranar no thanar sorom ebong somoy ar meda ei tinen no thanar karone siyan no or. Te ekkene 3 tengattun 5 tenga gora oye, 2 tenga barei de oye, oi gelle aro potrikanot siyan biggoptir maddhome diye oye. Te idu hoi ekkan lungegi potrika, jara jara peyo pojjo tara hobor peba. Te ebarot 3 lokko pele mui ijeb guri songe maje judi kormosariri, iyot do ham do bottomane tenga no thana karone bekkani mottun gora pore. Ijeb nigej gora pore, video gora pore, editing gora pore, computerot compose gorana, siyeniyo budi gorana, potrika hudu hudu padebo, siyeni legana, hatat legana, aro je moja guribo siyon legana, motamoti balokkani gora pore. Ei 2ta pojjonto ham gora pore. Gai gai ai, oi tenga no thanar karone. Te oi tenga thele oi je mui kormosari niyog guri guri bak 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 gurinei guri para jar. Te ekkene mottun jehetu mui iye gojjong jemon mottun ekkana porishrom bej gora pore. Te iyeni hitte gora jar, je sigon gurogun jahate bobissote iye oi paron tara, ekko ekko bor bor gyani pondit oi paron tara. Ekjon ole bohu upokar guri pare, jemon Doctor Manik Lal, nam sunyo de honi? Doctor Manik Lal ba Bonobhante, se anye ai lokottor Bonobhante, te ekjone hi gore? Ebong te lokik ole je doctorate, je mohapurush dokke siguno, bor bor iyegun ai doctorate-tun ai. Te siguno Ei ekjone bohu upokar guri pare. Te jemon uccho sikkito oinei hi gorer, mattori sagori di, magana, guj sara, tenga sara, mattori sagori di, ebong tar satro satri onek bor bor babu oi jeyon do. Te aro tara hi hi gorila. Ei se enne guri ekjono judi bani parile, tahole onek kisu ham guri pare. Te enne gurinei guri ei, sei 1 lakh judi beton di, 2 lakh tenga bajon aro. 2 lakhor moddhe ami prottek piyong ok, school ok, ba je hono ekkanot ei ami unnayonmulok ham guri pari. Jemon hi hot, pani supply, othoba paikhana ghor, ittedi ittedi opuron thai, hebar pani opuron thai. Ei siyenire puron guri di pallon. Ontoto ekkan jagat 2 mas ede complete olo. Ei sebabe ai. Te ekkene je somosto tenga ejon siyen do olpo olpo, siyune aro no huloi. Hojjo oi aro. Tara togeyonge 100 sodosso 1000 jon. 1000 jon ole sindiyo bohut tenga pa jai. Te mui olong ekdom aro tenga mai no parong. Ei lajar karone no orte ai. Te siyeni olode ui bujo porede ai. Te olode aro ei, proti mase je official haj ham gora pore, jemon ikkine amattun office-ot jenne guri gora pore, hata, bohut prokar hata agon, ei siyeni bekkani gora pore. Ei siyenitte se iya kormochari niyog gora pore. Porichalok-o dorkar. Jemon ekjone do hono sombhob noi. Jemon mane ek hidi dele aro ek hidi no huloi. Tar pore aro dhormiyo sikka, Pali sikka, bortomane sigon gurogunor oi je UNICEF school age, tarar maddhome, se mastorunor maddhome training dinei di Bodhipurot porikkemulok suru oye. Oi jemon Panchashil hona, ei Triratna bondona gorana, je sini sob somoi Panchashil, prani hotta gorle hi oi, sur gorle hi oi, sini nitto hoi dena, nursery. Te siyeni suru oye, siyen jodi sofolota oi, tahole aro idu prottek jagat do UNICEF-o BRAC-or school age. Ei se mastorunore iye gora puribo. Te sigunore jodi hiju hiju bata dile, tara ekka uccho gore de ai. Ui magana ole ekka uccho no gore de ai. Te amonottun do ekka mukko nei, se karone magana ebong amone olode gojje don, gothon gojje don, siyan aro do somadha gora porer. Te je hono songothon 5 bojor porjonto tigi thele 90% juri jai, 10% tigi thai. 10% ei aro 5 bojor tigi tha pore. Mane mot 10 bojor. 10 bojor tigi thele te siyen bili tigi thai de ai. Se jemon onek tidi eje, jor eje, nana boitte no eje, ei siyeni sojjo guri otikkorom guri jana goi. Te bortomane 8 bojor, May mas ele 8 bojor purebo, te aro 2 bojor thebo. Te binamulle sikitsa seba ittedi siyeniyo, tar pore boi prokash, dhormiyo boi prokash, cassette, VCD, website-or maddhome ei je dhormiyo prochar gorana, dhormo iyeni. Te ekkene ei somosto iyeni jodi gorile ami ei Bangladeshot Buddhist agi bilinei ekkan goda bisshor moddhe jani patton. Te adorsho arjo jibon, adorsho arjo somaj, adorsho polli, ei somosto iyeni olode Bonobhanter sopno, iyeni puron guri dibatte. Te idu do paribo, idu do bor bor jaga, somotol jaga, te Bonobhante oi durgo iddur, prosto iddur, idu hintu paribo, jagani jehetu idu dol, somotol. Te siyeni olode Ponchosil pala poribo, 3 bojore do Bonobhante guarantee dine hoye, bekkune soman bhabe Ponchosil jodi palan, ham dole goron, obossoi unnoti obo ebong debotai sahajjo goron. Indro raja sahajjo gore. Indro raja sahajjo gorle hotte puro mon ebong jomo suk, siyanye bridge-o di di pare. Siyanye boi porile tumi hobor peba. Ei, ebong tumi natogot no degoni. Ei Danobir Biswantharot, mane tara iye Danobir pogunore dan gurinei hi hi gotton. Ma bap sajinei tarare seba gotton de, ei siyanye ai. Te tui Ponchosil palele debotai sahajjo guribak, jotha somoye jor di dibak, jotha somoye rod di dibak, ham jiyan goro se unnoti obo, hola gaj lagele pholibo, ei siyanye guri ai. Te sugor tugor ar pala hotto noi, te huroyo pala hotto noi, Te dol ghor tulinei, dol kisu payena ghor ittedi gurinei tulile, signboard tagnboard thebo, di hittedi ghor moddhe pot phul bagan thebo. Ei jiyani ai bidejot bek seba utti. Te senne guri ole adorsho polli oide ai, adorsho somaj. Te idu do amar podo, iye, payena ghoro toledi pot, huro ghoro toledi pot, mane bisringkhol. Te siyenire bekkani dol guribatte. Te tumi judi Ponchosil palele, uccha guri Ponchosil palele obossoi sombhob obo. Ar Ponchosil no palele do haje nei. Te fresh, fresh saba, iye, laibo amattun. Bulldozer laibo, truck laibo, iye, mike, gari, boat, ittedi ittedi proyojon obo. Jemon amar idu mike stand nei, iye, sound box nei, ittedi proyojoniyo jinissan ekhono nei di ai. Bile amar iye, gari, iye, poja toja lode, te siyeniyo dorkar. Te siyeni olode jara bujibak, bor bor iye jara tenga bola agon, tara jodi sahajjo goron, obossoi para jebo. Ta oi khudro khudro undi dago je olun, oi siyen olode ham guriye nei di. Jemon tumi do idu onek manuj agon ei oncholot. Te oi mui jenegoi, ei nuo nuo hoi ekbar don parapang, te poredi nei ar. Te ikke do prai iyegani hoi dilung, ses guri dilung songkipto agare. Te ekkene burogunor proti dristi akorson gurinei hotte, tumi do boyos jelogoi, tumi ei jara projonmo sigon sigon guro agon, taratte ami guribatte iye gurir. Te tumi jara buro buri ago, tumi oi jiddur baji ago, siddur pojjonto tomar dhormo sinte guri guri theba. Ei puosa nadin jaga jubini sinte no gurinei bekkani jar jar kortobbo daitto ba iye dibar, orpon guribar, sini guri gurai sudu dhormo mone guri theba. Te dhormo mone thele tomar motte motte ekbar porana poriye Buddho Dhormo Sangho bolu je ekko gaan gede oye. Te sibe olode Bonobhante joreye, Bonobhante sur didi, sibe ekkere muhurter moddhe sekkene iye gora oyede ai, direct ei Ranjit Dewan babure, te Bonobhante mujungot sekke muiyo elung, sekke mui dekkong ebong Debomitra name ekko bhante age, Borgo bhante, sigon guri. Sibe sekke mane gorot ekka ekko tobola sikke parapang, tare ekkore tobola baja hajei. Ei se anni. Te ekkene se gannor onusare tumi jodi sob somoi jugi jugi thago Buddho Dhormo Sangho nam, sibe olode Bonobhante joreyede anni. Oi Hindu une je Hori bol, Hori bol, ei ye goron, sibettun pulo gurinei sunine suni, teyo mane indi ekko juri siyedi ai. Te oi Jai Jai Buddho Potaka bo mone oi 1985 Ingrejit joreye ekkan diary lega lekki, se hagochchan poredi pa oye, sibe ekkene photocopy guri guri bili gora oye, ekkere Bonobhante nije ade lekke ai. Te sibe te 86 Ingrejit ei je gora oye, ei je kisukkan age hoye. Te senotte tumiyo jara buro buri ago, tumi ei Buddho Dhormo Sangho nam loba ebong sil, ottosil paleba, Ponchosil paleba, ottosil paleba, ei Ahucche Purnima, ama ei calendar-anit Ahucche Purnima se dinuno di di. Te idu do besi ana noi, prai sej porjaye nilungegi, te bekkune yo no pan. Te mottun monot no elo, aro order didung do hoito pa gelung. Te jai hok, somoy nei ar, te bekkunore sadhubad. Aro ekkana guri hong, oi jara idu bhante agon, sigunore yo seba, dole dale poribeson guriba, jara pindosoron guriye tarare dole dale diba sroddha guri, pindosoron gurile, dile onek phol oi, debota huji on, ebong siyen debotayo suda don. Pindosoron gurile ekkan alada sat lage, nole do bibinno mixture, pet phulebar hoda, hintu pet no phule. Aro hade son lagede, debotai mone hoi odrishyo bhabe siyot suda don mone hoi, mone hoi de mottun. Te siyen guri dile onek punyo oi, idu Arjo Siri bile bohut jagat gojje pindosoron, te phol oye. Te age dinot alu huri huri hedak, mane idu na bibinno jagat hedak ai, ikkine obab nei ar. Te oi jodi aro soman bhabe Ponchosil palande oi, obossoi jotha somoye jor di dibo, sekkene pump machine doi pani tulo potto noi hoito ba, biret biret dhan dubo, Ei ar je iye no pojje guri, mui je mego tego nana babotte no pojje guri, iye guribakke ai. Tomar unnoti obode ai. Te tomar bekkunor joy mongol ok ebong sribiddhi ok, ei hodan hoine bekkunore dhonnobad gyapon gurinei, sadhubad prodan gurinei.